Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, welcome to my channel. Hari ini nih kita nih akan memasang Crazy Bird ya, Hero S. Ini yang part 2 nya ya. Tuh guys, ada giniannya. Wow, mantap ya guys. Mantap banget tuh. Crazy Bird Superhero. Udah kita pasang sekarang ya guys. Ayo kita pasang sekarang. Tapi kita akan pause videonya sebentar ya guys. Pause, dimulai ya, dihitung 3, 2, 1. Ini ya guys, 1 udah jadi, selanjutnya belum nih guys. Ya guys ya, kita akan masang lagi, bentar ya. Guys, kayaknya ini agak sedikit lama, jadi kita akan melanjutkannya di part 3 ya guys. Oke? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.